Mwabonye yuko sanze urwo rukundo nyene hano hagati yanyu. Mwabonye ko Muco yamaze no kunyakira nasanze kuri muri mwebwe, kuri mu wabarongoye mwese, mwakoranje mutwakira neza, mutwakirana igishika. Ico Imana izi kibasubize, sivyo? Je ndazi ko tugira tugire ibihe vyiza cane. Uwatubwiye kuri kino kigo ni umugenzi wanyu wacu Nasra dusangiye. Murazi yuko iyo musangiye abagenzi mucamu abagenzi nawe, si byose? Muratwemereye ko natwe tuba abagenzi bayo? Ah, je ndavyanse. Sawa sawa. Ndabashimiye kuba mutwemeye natwe kuba bagenzi banyu. Twaryohe kuba twashitse hano. Gira mpamagara abo twazananye mubabone babidondoreko, kandi ndabasabe yuko uko mutweretse urukundo rubamemwo, sibyo? Abana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abana ni sawa? Okay, jewe nitwa Nasra, hama sinzi kubanyibuka, ribaye nk'irya kane nje ngaha anya, irya gatanu nje ngaha anya. Narakunda kuza nzanye n'abagenzi banje, je namazana n'abagenzi banje kandi namazana bashasha. N'ubu nazanye abandi bagenzi banje bashasha, ubu nuko nazanye abakobwa gusa, kandi urabona kandi ko tuberewe n'abandi bakobwa bakunda abana, bakunda abana nkamwe. Twese turakunda abana ko twese turavukana imbere ya Allah. Hama twari twaragize ikiciyumviro co kuza kuraba abana nka mwebwe nyene. Twari dushaka kuza kuraba abana kuko naheruka kera, naheruka mu mwaka uhetse, mbwa abana ndabakumbura, reka tuzoje kuraba abana bacu bino. Yambu, murakomeye cyane. Ndabasabye mu ntwengere, s'il vous plaît. Oh, okay, alright. Murakoze cyane, murakoze. Ndanezerewe n'umushobora kwibaza. Ni ukuri simfise amajambo novuga, sinzi ukuntu oh my God, it's okay. Ndabashimiye cyane, sinshaka kubigira byinshi, ariko ndashimiye rwose umutima, ah, kaneza umutima w'abantu bakora iki kintu. Ni ikintu kidasanzwe kandi mubandanye, please, mubandanye. It's okay, murakoze, singira byinshi. Salamu alaikum. Ibindi navyo. Meze neza? Je nanje ndi umugenzi wanyu, nkaba nitwa Ndahiro Megan, nkaba ndi n'umugenzi wa Nasra yanzanye ngaha. Mugabo ubu nabaye umugenzi wanyu namwe. Umva, ninagaruka muzonyakira? Sawa, murakoze. Shikamo. Shikamo tena. Ah, siwasikii kabisa. Shikamo tena. Ninafurahi sana kuwaona mumependeza, yaani nafurahi kupitia kiasi. Asante kwa kutupokea. Ndiyo, mnichekee basi. Ah, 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 mcheki, mcheke. Murumva Igiswahili? Ah, na Nawe ntunzi, nyibwira izina sha. Je nitwa gute? Nagenze. Jewe nari nzi yuko ari izi nababwiye, mwagibagiye. Nitwa Muhoza Aime Charles, hama ndahimbawe cane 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 gose kubana namwe. Ntimukiye abagenzi ba Nasa, muri abagenzi bacu. Nasa vyahindutse, twe turi bashasha, nitwe tugumana. Mu kanya turaza gukina. Hama ndahimbawe cane gose no kukikorwa mukora co gufasha ibi bibondo. Ubundi si imfuvyi, ntimuri imfuvyi na gato. N'umuntu azoyibabwira ntimuze muvyemere, kuko imfuvyi ni utagira Imana. Mwebwe murafise Imana, kandi Imana ihari ku bwanyu, Imana ihari mu bibazo mucamwo, Imana ihari ku bibazo na papa na mama batari kumenya. Mumenye yuko mufise Imana muri kumwe, nta mfuvyi muri. Muri abana bafise kazoza, abana bafise kahise, bafise kuba, bafise na kazoza, kandi abana mbonamo cane iterambere rikomeye.